isut pagsaramingan dagiti amin nga ususo mayaw awan di ka kadipa idam bulan day ta sa lagmuket agdawata kadmet ta imbag mo ta siksik kang amin kaniya bulan iti tagling ko nga makasaranay kanyang tidawat ko tinggeman bulan kabilinan ka uli mekadlat ta yamin namin nga nagkurangat ngayon ka nakita tapno kadawan ayat seknan na ket panunod kulay ngagtal na kangrang kasilaw mo parmek na to'y puso patgam kadawat ko ket silaw ang tidalan ko denggeman bulan tabilinan ka uli nagkaglat ka yamin abing nga nagkurangak ngayon ka nakita tapno kad awan ayat isek na na ket panunod kulay ngagtal na nang kasilaw mo parmek na to'y puso patgam kadawat ko ket silaw ang tidalan ko bulan dawat kulay
ket di tipatdan. Ngem naglagi pem awan gaway kung nalupuya kunay. Dawat tubuyugang daytoy laakid daw. Awanen ti paay nudi kan tulaik paay. Intang tintubulan no dawat kula ket di tipatdan. Ngem naglagi pem awan gaway kung nalupuyak unay. Dawat kubuyugam daytoy laakid daw. Awanen ti paay nudi kan tulaik paay. Naiyan nakakamarigliga, nanumunga inda yun nakatagibiyan. Pasing man amin arigat, bayat ti tiyabula inna kisasantat. Idi nga huden nakatan-ayak, nupay ligat tinag panagbiyak. Kas may saan nagbiyak, at daken kwa na ni ayat. Daliwan ka o biyag to'y biyak ko, taadan tula nagasat at tiyempo. Maamuam tuti palimed ko, abanan di ka aglindo. Agano sa agituredak, tapi manggasat kot na baba. Taan anuem kadi, nukas na tigasat na. Naiyan nakakamarigrigat, nanumunga inda yun nakatagibiyak. Pasing man amin arigat, bayat ti tiyabula inna kisasantat. Idi nga huden nakatan-ayak, nupay ligat tinag panagbiyak. Kas may saan nagbiyak, at daken kwa na ni ayat. Daliwan ka o biyag to'y biyak ko, taadan tula nagasat at tiyempo. Maamuam tuti palimed ko, abanan di ka aglindo. Agano sa agituredak, tapi manggasat kot na baba. Taan anuem kadi, nukas ta tigasat na.
ulem adayuda payla kaniyat kanake tanu siyak tay kunang ubingag paylaeng sumapulkat sa balingain ka ayaten Niyayat asap sa pule adayuda paylang emputi-kute tanu siyak tay kunam ay di kadudwaen kasiksikan tulaeng tinak ay ayaten Amanong tay kaya harigat kas may sa asabong nga di pa'y nagukurat talo puro sen nga di na pa'y oras makeltay nga dagos ket manasanas Amumading tay kay arigan kas may sasabong akababangluan Ingka purusen kadagitoy dakulap kay daywanak tutap nung di manasanas Di pagpagapong tiyapo tayo nga Diyos Di ka pagtuukan malmaldaya puso Napipyaman pa'y atay biyagkot mauyos Ngem tay agbiyaga ang matutuo Ang bumanong tay kayarigan Kas may sa asabong nga di pa'y nagukrat Tano puro sen na di na pa'y oras Makeltay nga dagos ket manasanas Ipagpagapong tiyapo tay nga Diyos Di ka pagtuukan malmaldaya puso Napipyaman pa'y atay biyagkot mauyos Ngem tay agbiyaga ang matutuo Mapudnumet laeng nga di ka pa'y nang lipat Pudut baro kung muti abrasam kaniya Ta idi awan ka ay agsangsang itak Kailiw kabiyag ko ay nananglunaan Nalabas ko'y iliw kung numarik nam lakuma Yung sakit pinakem kupan na kay sinakem ka Diyak pa'y samirenen uray biyag ko tay sumina Tasika nga iti Inakindad daduma Sipud tumanaw ka di ta nagkit-kita Umarugos ko'y luluwak lumalaglagip ka Agsurat ako mano sa dinno adaga Ket nuwag subalit ka Umanay dan aliw-liwa
ko tay sumina, kasi kangarot iti inag-indad daduma. Sabot ti manaw ka di ta nagkit-kita, umarubos to'y luluwak lumalaglagip ka. Agsurat at kumano sa dinlo adaga, ket no agsubalit ka, umanay dan aliw-liwa. Iparik na kenkwana, tuirigat mangitagel kaniya. Oh, nananiyag, abit bituin, iti dayta tulong nyo, iti inakalkali kaguman. Ay lawagan nyo, inaulpan a panunot ni ay ayate, inwaksina ayat kapatkan, ket pusok tay sumasaybek. Ay anyan Diyos ko, diyak pulos na pupuutan, no anya iti inakenkwana na basulang. Jak masar kedan, tiap gestu kanagkasang, bit-bituen ingkay kat, iparik na kenkwana, tuirig
sa bali ket binaybay anak mas na ay anak nuin ka makit kita sidong iti sa bali ragsak mo't nagpayduma tiyak na pupuutan
gas unay ni ayat biag ko aya siapay kay kayat ko kuman nga umapay ni patay ngentay mapakay mukas nila kasasaan alulwak lak manak nakana jakun magawidan puso marunaw kenlidan naunpig naranggas